Jump ball, first ball, napunta Antonio to Espino, lumipad! Sultan ngayon to number 3. Bumukol! Nagod, rebound, Dagunan! Nagod, rebound! Evangelista! Ipinasa sa maling tao! Esquera to Sultan, back to Esquera, lay up, pati nagod, rebound! To Espino, buwangga ng bagya. Dagunan ngayon. To Esquera. To Jasper. To Sultan. To Dagunan. To Sultan, 10 to shoot. Inilag na, may mamunta ngayon, Bamba. To Espino. Espino, buwangga, bumalik. Napunta, Sultan. Sultan terbaik, Daud, Sultan. Tayo dito ang pasok. Evangelista. Wala yung bola, rebound, Dagunan. Dagunan ngayon. Foul. Baba ngayon. Nakita, Antonio. Kasyan shooter, bumukol, short. Rebound, napunta, Dagunan. 15, maramay baka, to Espino. Umangat, sa Desmond. Sultan, tatakbo. Pagdalawan, kung sa kailangan, namunod ngayon. Evangelista, tumaba. Bamba, bangka, tumanga. Ganda. Dagunan. Dakipang Bamba. Tuwa Antonio. Lakas sa kasa. Sultan, nagpapaulit. Bumangka. Dagunan. Siya kay Espino, tumbangan, number 21. Dinisarte, bumalik. Sargay di Antonio. Sultan, draw sa move. Binaharap sa dalawa. Ibinigay Esquera. Tulad Jasper, bumukol. Shoot. Ano yung ibig sabihin? Espino, sa kita. Baktulak pa. Umubot. Responsibility. Spelling. Rebound, Esquera. Sultan. Sa kita, number 3. Dagunan, Dinisarte, bumangga ng bagya. Napunta, Esquera, malakas. Rebound, Banga, to Bamba. Bamba ngayon. Foul, second team foul. Antonio. Inogos, rebound, Dagunan. Justin, Esquera. Bounce pass, Sultan, bounce pass, Navarrete. Malakas na tira, rebound, Evangelista. Tumbamba. Tumbang alang Abuelo. Inilaglag, Espino. Shot is good. Sultan ngayon. Sultan. Batak ng palo. Bamba, Dinisarte. Dagunan ngayon, traffic defense, ang batang sampalok. Sultan. Tutamayo. To Esquera. Sa ilalim, Navarrete, tutok. Marimasa ng katawan, ano das? Sa Genli, Almaro. Back to Bamba. Fake. Ako. Esquera to Sultan. Tutamayo. Back to Sultan. Sa gitna, Navarrete. Dagunan ngayon, sa Genli. Dinisarte. Bamba ngayon. The sharpshooter, Antonio. Bang! Kick out, Esquera. Tutamayo, number 9, sa gilid, Navarrete. Umiwas, Tawag, Alparo. Inalam ang kanilang buwangga. Ibinigay, Espino. Espino, umikot. Espino, to Bamba. To Antonio, isa pa! Shot is no good, rebound, Dagunan, natapik. Papupunta kayo, number 24, Esquera. Nawala yung bola ng Alparo ngayon, sa gitna, inilaglag, Bamba! Shot is good, Barsang Palok. Sultan. Sultan ngayon. Sultan. To Esquera. To Tamayo. Tamayo, Dinisarte. Itinira niya, no good, rebound, Alparo. Alparo ngayon. Alparo to Bamba, sa gitna, Haminal to the sharpshooter. No good, rebound, napupunta ka rin, Esquera to Tamayo, tatakbo ang KSA. Sultan.
the sharpshooter, Antonio. Antonio ngayon. Back to Kunjamat. Susubok. Baldog. Rebound na. Namur. To Tamayo. Outlet to Navarrete. Antonio. Isa pa. Bang! Tamayo. Bumika. Foul. Ayo. Tumeo. Navarrete. Bounce pass. Dagunan. Bumangga ng bagya. Hit on the ball. Tamayo. To Namur. Pagkita. Itiniras. Espino ngayon. To Antonio. Pumukol! Nagod, rebound, Namur. Naghanap ng papasahan, nakita, number 9, Tamayo. Tumehio. To rebound, mapunta Binay. To Kunjamat. To Antonio, malakas, rebound, mapupunta kanina Melio. To Tamayo. To Navarrete. To Dagunan. Antonio. Sa gitna, Habinal. Tip, para papunta kay Espino. Binalit sa kanya, hindi nakuha yung pasa. Nabarete ngayon. Espino. Yung Nabarete. Yung number 4. Antonio. To Espino. To Kunjamat sa gitna. Antonio, inilaglag. Habinal. 10 to shoot. Inilaglag. Antonio, malakas. Rebound. Napunta. Antonio. Shot is good. Tama yun ngayon. Tumehio. Mehio. Dinisate. Nakawala. Hindi na niya. Shot is good. 10 block tayo. 27. Mehio. To Tamayo. Tumeo. Pumukol. Short. Rebound. Napunta. Antonio. The sharpshooter. Tatakbo ang batang sampalok. Drop pass. Kunjamat. Shot is Tamayo ngayon. Tamayo. Siya naman. Tamayo. Nakawala sa dalawa. Raise up. Lagot. Talo na. Mapupunta kanino. Antonio. Outlet. To Espino. Navarrete. Navarrete ngayon. To Tamayo. Bounce pass. Mayor ako. Kunjamat. To Antonio. Antonio ngayon. Nakawala. Sa Gedli. Habinal. Didiskarte. Lays up. Walang tinamaan. Bounce pass. Habinal tutok. No good. Rebound. Napupunta na ball. To Tamayo. To Mayo. Luman. No good. Rebound. Tamayo. Antonio. To the manager. Husay. Sa Gedli. Sa ilalim. El Aparador. Antonio. Malakas. Rebound na ball. Nabul ngayon. Tumeo. Outlet. Malakas. Bounce pass. To Antonio. Pumukol. Bang! Tamayo ngayon. Stay back J. Shot is good. Wala sa forma, no? Husay. Sa gitna, the boy, libre-libre. Shot is no good. Rebound, Pahignalo. Tatakbo, AFA. Pahignalo. Bounce pass, Dagunan, malakas. Rebound, Husay. Outlet to Espino. Espino ngayon. Espino, didisputa taka. Paro, into the ball. Ibinigay na manager. Husay. Jay, bounce pass. Ako, so Mayo. Mayo ngayon. Replay ako. Lesa, malakas, rebound. Napunta, Dagunan, buta ka. Napunta kayo, Husay. To Antonio, the sharpshooter. Antonio. Perimeter J. Shot is good. Tapit pa kaya. Tamayo. Dalapoteria. Pahignalo. Nagod, rebound, Kunjamat. Husay. To Antonio. Sa gitna. Banga. Kick out. Kunjamat. Pumukol. Nagod, rebound. Alparo. Bumangga ng bagya. To Banga. Shot is good para kay Sultan. Outlet to Mayo. Number 57.
27, tinihan niya. Basket. Husay, bounce pass, Alparo, sa Gedli, Banga. Banga ngayon, kick out, Antonio. 10 seconds to shoot, Antonio. No good, rebound. Dagunan, Tamayo. Tamayo ngayon. 2 point Higdalo. Higdalo. Sa kita, Dagunan, sa tiglan. Hey, shot. Shot is good. Punta Mejio. Sultan. Sultan ngayon. Out eh, Dagunan. No good. Mejio. Hindi. Alparo ngayon. Alparo. To Antonio. Shot is good para kay Antonio. Mejio to Sultan. Sultan, itigyan niya. Malakas. Rebound. Mejio. Ang nagtitimon para sa Batang Sampaloc. Ibinigay Husay. Back to Bamba. To Alparo. Ibinigay sa Lopos area. 2 minuto at 26 na segundo. Sultan. Espanyol daw, Espanyol. Hindi ko alam eh. Tamayo, pumukol! Nagod, rebound, Antonio, the sharp shooter. Tatakbo ang Batang Sampaloc, Tumbamba, back to Antonio. Nagod, rebound, Dagunan, to Sultan. Si Sultan naman ngayon. Magpapakita ng galing, Sultan. Ibinigay, Pahitalo, Presidential Sunshine. Husay ngayon. The manager looking for the open man. Nakita Alparo, back to Husay, 10 seconds to shoot. Pumukol. Nagod, rebound, Pahitalo. Pahitalo, to Tamayo. Tamayo, lumipad, may sumabit. Bamba ngayon. Bamba, pumukol. Bang! Sultan, to Tamayo. Tamayo, nakabuelo. Bamba, to Banga. To Espino, sa gitna. Bumangga ng konti. Back to Bamba. Sa gitna, Banga. Shot is good para kay Sultan. To Pahignalo. Nakawala sa dalawa. Hindi niya yan, no good. Rebound, pumunta kanino. Bamba. To Espino. Espino, nakabuelo, lilipad. Shot is good. Tamayo, steal para kay Bamba. Bamba ngayon. Hinilaglag niya, Espino, perimeter J. Shot is good. Nabarete ngayon, sa gitna, Pahitalo, perimeter J. Shot is good. Last 20 seconds, Bamba. Ibinigay, the sharp shooter, hinilaglag, Banga. Shot is Margaret, to Pahitalo. Outlet, to Sultan, Aladin. Outlet. Napunta, Bamba, pumukul! Sa ilalim, may Bangilista. Nabarete, to Tamayo, to Dagunan, to Esguera, back to Tamayo, sa gitna, Pahignalo, to Dagunan, fake, Dagunan shot. Bamba, nag-isip, nagtuturo, to Alparo, to Espino. Bamba nakawala. Iba the ball. Bamba to Antonio. The shot shooter. Bumukol. Short rebound. Dagunan. To Esguera. Bounce pass. Tamayo. Bounce pass. Nabarete. Bumangga ng konti. No good. Rebound. Napunta kanino. Bumangga sa bakal. Nakatayo ko lang yung defender. Sa gitna. Dagunan. Fake. Ibinigay. Nabarete. Shot. Bamba. Bamba ngayon. Kuya, isa bumukol. Nagod, rebound, napupunta kanino. Tamayo, to Nabarete, nakabuelo. Leysa, Pidalepan. It's good para sa bonus free throw ni Nabarete. Alparo. Bamba, to Antonio, isa pa. Nagod, rebound, Esguera. Bounce pass, Tamayo. To Nabarete, to Dagunan. Nagod, rebound, napupunta Bamba. To Alparo. Alparo, nakabuelo. Foul. Dagunan, to Tamayo. Tamayo to Esguera. Fake. Esguera drive. Foul plus nyo. To Bamba. Bamba to Espino.
Espino, nagbigay ang first dose. Bumalik. Perimeter play. Rebound. Napunta sa kanya pa rin. Bali-bali. Longwood. Rebound. Napunta sa kanila. Tamayo. To Navarrete. Navarrete ngayon. Lace up. Shot. Baba sa apat. Bamba. Crossover move. Bamba. Hindi wala isa. Itinira niya. Longwood. Rebound. Napunta sa Laguna. Okay. To Tamayo. Tamayo. Lace up. Shot is. Tobanga. To Espino. Didiskarte. Bumangga. Hey. Itinira niya. Sharon. To Navarrete. Bumangga ng konti. Nakawala, itinira. Betik, pasuyo naman o. Antonio, to Espino. Espino ngayon. Bumangga, first dog. Kabilang ngayon. Tusubo. Hesgera. Hesgera ngayon. Tutamayo. Back to Hesgera. Dagunan, for 3! Bang! Dagunan. Down to 1-point lead. Antonio babawi! No! Rebound kayo pa rin. Antonio, tumpa ka. Short rebound, Antonio. Dalawang team na yung nag-donate. Kabinal. Bounce pass. Espino. Tao-tao. Ang PSA. Manto ng defense. Ayan o, alam ko. Wala pang bola, wala pang bola. Wala pang bola. Bigyan mo lang kaya, ganda niya kaya sa gitna. Sige. Pilihan ka tuloy. Antonio, play! Antonio, ayun! Number 3, Navarrete, walking. Puro segment 2 ang ball. First throw ni Antonio. Second throw. Second throw. Second. Ready ngayon. Tutamayo. Tumayo talo. Bumangga ng konti. Umangat. Shot is good. Bamba. Tabla tayo. So Espino. Espino, nagigitake. Tumagin ng taas. Longwood, rebound, Mayo. Tatakbo ang KNK. Mayo ngayon. Mayo na po. Nakatapak itong Bamba. Reggie. Sa gitna, Banga. Katapigan, nabulok na bola kanino. Antonio. Kasyan shooter, dadatabi. Stay to shoot. Banga ngayon, yan ang gagawin. Outlet, huli, kabinal. Nakosok. Rebound, Multan. 15 para kay Espino. Espino. Tatakbo, Bumangga. Navarrete. Babangga. Bumangga ulit. Lace up. Shot is good para kay Navarrete. Bamba, outlet. Kabinal. Kabinal, bumangga ng konti. Bumangat. Longwood, rebound, Dagunan. Tusultan. Bounce pass. Napupunta, Pahigdalo. Shot is good para kay Pahigdalo. Angat sa tatlo. Bamba ngayon. Bamba. Para tabla. Short. Pahigdalo. Dagunan. Dagunan. Foul. Bamba. Bamba dito sa kay tinira niya. Batasan pa. Sultan. Sultan ngayon. Bounce pass, Pahigdalo. Bounce pass, sa gitna. Banga. Banga ngayon. To Espino. Espino, bumalik. Espino. Magaan pa pamagaan, binigay. 7 seconds to shoot, bang up. 7 shoot para kay Banga. Batang Tagpalok.
Mejio, pumukol! Bang! Mejio, trip! Bamba! Lamang mo naman ang dalawa ang KSA. Bamba ngayon. Bamba, tatakan sa kami. Binalay, Espino. Espino, tayo po yun. Pumukol! Bukol, hindi pa ang pupunta. Mejio, tusuntan. Ito Navarrete, manalagada na tapigan. Bamba! Bamba ngayon. Bamba! Sultan! Gustin, para kay Bamba! Bamba ngayon! Bamba! Tuwabinal! Tuwantonyo! Ngayon nyo ngayon, ito Navarrete, foul! To Espino. Espino. 15 seconds to shoot. Makawala. Foul. Banga number 21. Ducati, Higaya, Binal, Ogo, Ibo, Tamayo. Steal para kay Banga. To Bamba. To Antonio. Dati Ogo, Tamayo, Antonio. Antonio, Banga, pumukol. Nagol, Ibo, Espino. Sultan. Tamayo, Sultan. Sultan, bounce pass. Mejio for 3. Nagod, rebound, napupunta. The sharp shooter, Antonio. To Bamba. Bamba ngayon. Bamba. Inilaglag. Antonio, naistila, napunta. Sultan. Sultan ngayon. To Pahignalo. Shot is mo, di sa pass. Shot is good para kay Pahignalo. Espino ngayon. Espino. Didistante, babangga ulit. Itinira niya. Shot is good para kay back to Daguna. Number 11, bumangga. Wala tinamaan, itinira. Shot is Bamba. Bamba ngayon, tatangin sa pick. Bamba to Espino. Pumukol. Nagod, rebound. Palibol. Tono. To Bamba. 10 to shoot. Bamba ngayon. To Espino. 10 to shoot. Espino, Leza. Nagod, rebound. Dagunan, to Sultan. To Pahignalo. Pahignalo ngayon. To Sultan. Itinira niya. May to Bamba. Kahit ano. Bamba ngayon. Nagtatawag. Dadaan sa pick. Back to Espino. Espino ulit. Antonio. To Bamba. Bamba ngayon. Dumaan sa pick. Pick. Bausa. Antonio. Espino libre. Malakas. Rino. Kalamunan. Sultan. Sultan ngayon. Sultan. Sultan. To Tamayo. Raise up. No good. Rebound. Banga. To Espino. Espino. Rebound. To Mejio. To Sultan. To Tamayo. Back to Sultan. Back to Tamayo. Shot is good para kay Tamayo. Bamba. Bamba ngayon. Sultan. Tutagunan. Tatapikan. Mapupunta kayo. Bamba. Bamba. Sultan. Tamayo. Tamayo ngayon. Nakabuelo. Steal. Papunta. Pahignalo. Umangat. Nogo. Rebound. Nonino. Kabinal. Banga. To Antonio. Antonio ngayon. Antonio to Bamba. Dumaan sa pick. To Bamba. Bamba 10 to shoot. Kailani, Kabinal. Bumangka ng konti. Itinira niya. Shot is good para kay Binal. Tamayo. Bounce pass. Navarrete. Pumukol. No good.
Bamba ngayon. Layo nila yung lamang. Bamba. To Antonio. Faye. Nakawala. Hindi niya. Malakas. Antonio. Antonio. Ispira. Tamayo. Libre. To Bamba. Bamba ngayon. Dadaan sa big. Bamba ngayon. Libre. Tamayo ngayon. To Navarrete. Mananalasa. Navarrete. No good. Bamba. Bamba ngayon. Bawas pa sa final. Humigo. Fair. Inilaglag. Banga. Tamayo. Nakawala sa tatlo. Tamayo. Inilaglag. Navarrete. Foul. Tamayo. Nakawala sa dalawa. To Navarrete. Nakawala kay Kinira. Bamba. Bamba ngayon. To Tamayo. Tamayo ngayon. Kaya shoot. Bumukon. Antonio. Okay lang. Tamayo. To Dagunan. Bumukol. Short rebound. Naminal. To Bamba. Outlet. To Banga. To Antonio. Sultan. To Navarrete. Nakawala. Lace up. Sa disco. Baba sa 4. Bamba. Latang sabit. To Banga. To Antonio. Shoot. Gintil para kay Tamayo. Outlet to Navarrete. Antonio to Bamba. Last 1 minute 10:57 seconds. Outlet to Bamba. Sultan. Sutaguna ng Abuelo. Lace up. Foul. Espino. Espino nakalibre. Pahingtalo. To Sultan. Steal para kay Bamba. To Antonio. To Bamba. To Antonio. To Steal. To Bamba. Navarrete. To Esguera. To Dagunan. Esguera ngayon. Bounce pass. Sultan. Sa disco. Espino. Nakawala. Sultan. To Navarrete. Navarrete ngayon. To Dagunan. Butataka. Bamba. Bamba ngayon. To Antonio. Still para kay Dagunan. To Sultan. Lace up. That is good. Bounce pass. Bamba. To Abinal. To Antonio. Still para kay Dagunan. Dagunan ngayon. To Navarrete. Pwede na. Outlet si Tamayo. Sa ating ESA. Lamang na kayo ng dalawang ESA. Tamayo. Second draw na yung Bamba. Last 22 seconds. Sultan. To Esguera. To Dagunan. Foul tayo. Kalamangan. Shot is no good. Bogey, wala kang timeout. Second throw mo. Banga dito para kay Dagunan. Shot is no good. Rebound, napunta. Banga. 11 o. 11 mo, isa ka.
Inbound the ball, Tagunan. Tagunan ngayon. Kumakorete, to Esmira. Punta Mayo, foul. First throw ni Tamayo para yakat ang kalamangan. Shot is good para kay Tamayo. Wala sa timeout, wala sa timeout. Dire-diretso naman yun. Alam mo yun. Second throw para mga tatlo. Last 11 seconds.